ti ayat ken imbag tinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Fiesta ni San Eduvigis ken ni Santa Margarita Maria di Alacoque. May pasngay idi 1174 di Germany ni Santa Eduvigis. Nakiasawa iti medyo naganos nga taon na nagbaling nga ina ti pitungan kalpasan nga nabaro nang buangay ti grupo dagiti babae nga agserbi kadagiti ospital ken kadagiti araramid ti kaasi agpahi kadagiti napanglaw. Nagyan iti kumbento nga binuangay na kalpasan nga pimusay ti asawa na. Iti nga ni San Margarita ket naipas nga jay Francia 1647 isu ti nagpadodawatan tayo ti panangibabaet dagiti dua nga religyosa nga nagbiag anang ngarakop ti nagpadaan dalaunay ket inarakop da ti krus ti panagtutok ni Apo Jesus babaan iti adu nga araramid ti panagpenitensya. Magbabawi tayo karigiti basbasol tayo tapno may kari tayo makiranod karigiti na santuan a misteryo. Kumpesarak iti Dios ama nakabalin amin ken kada kayo matkakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay sumagpakpakasya ken Santa Maria Agnanay na Birhen karigita amin ng anghel ken sa santo ken kada kayo matkakabsat ti kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasya na kami Apo pakawanam dagiti basbasol mi katala na kamamin nga iturong iti biag ngagnanayon. Apo kasya na kami. Una. Namati ni Abraham ket nang namnama ura idikasla awan panang namnaman. Isut gapuna anagbin nga ama ti adu a nasyon. Kasko natin na santuan na surat kasto ito ti kaado ti kapututam. Sa otia. Da kayo akapututan ni Abraham nga adipen na. Da kayo nga anak ni Jacob a pinili na. Laglagipen nyo dagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Ti Apo ti Diyos tayo. Ti pangiddeng na agpaay iti entero adaga. Sila lagip magnanayon iti tulag na. Kadagiti karina iti rinibo apututan. Sila lagip iti nagtulagan da ken ni Abraham, ken ti karina ken ni Isaac. Linagip na tinasantuan na karina ken ni Abraham nga adipen na. Iti kasta, indalan na dagiti tattao na asiraragsak, ken dagiti pinili na aspalayki. Pulampay ti pagarian ti Apo maited tu ken ka Hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Di sumaganad na daw tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuha ni Jesus kadagiti adalan na, ibagak kada kayo, ti mangipudno kadagiti tattao, ti panakikadwa na kaniyak, ipudnon tumet ti anak ti tao, kadagiti anghel ti Dios. Ngam ti mangilibak kadagiti tattao, iti panakikadwa kanyak, ilibak tumet ti anak ti tao
kadagiti angheles. Mapakawanto ti siya sinaman na tao ngagsao iti maibusor iti anak ti tao. Ngem dinto mapakawan ti agsao iti dakes a maibusor iti Espiritu Santo. No isak lang da kayo kadagiti sinagoga wenno kadagiti gobernador wenno agtuturay diyon to pagnanagan ti panangsalak nibyo kadagiti bagbagiyo wenno no anian to ti sawenyo. Taiti dayta nga oras isuro na kayto ti Espiritu Santo iti tumutok asawenyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Digito'y dua nga sa santa nga marambakan iti daytoy nga aldaw. Nagpayduma ti kinalatak ni Santa Eduvigis kas patron dagiti babalo ken tinaisang sayan pagnubnubinaan dagiti agparikot iti utang da. Tanno dadi da mabayadan nga utang uno pampanunutan da utang agnubi na da kini Santa Eduvigis ket nabileg ken nagpaydumamat nga nangitandudo iti dumardarang nga ayat ti Dios para iti tao. Ito'y puso nga nagbaling nga simbolo ti nagpayduma nga panangilala ken panangipateg ti Dios so ti insaknap na. No dawatan ti Ebanghelyo tayo ita nga iti panagbiag tayo tuok ti kutimer ti panagurnos ken panagdalos ti panangabarwanan ken panagrugimanen kalpasan dagiti adu nga ibagana daytoy nga pagtengken pasamak ket awisen na latta ti panagtultuloy tayo nga agdalyasat iti biag. Panagtultuloy tayo nga magna iti dalan ti panagbiag tayo dito'y daga ti dalan ti panagbiag tayo nga agturong iti pagarian ti Dios. Ti panagtutuok ni Apo Isus ti nasamay nga ulidan nga inarakop dagiti sa santo tapno na tenneb da dagiti pagduyusan ti bagi ken pagduyusan ti rikna tapno dagiti gagem ken gagar ti kararwa nga ni Apo Dios ti nagturungan ken nangruna nga sentro ti panagbiag da. Ibabaet da tayo kuma iti kasta at daragsak tayo ken rag-o tayo ngagdalyasat iti biag mangbaklay iti krus tayo isipud ta di nga mapunas ti panunot ken ti puso tayo tinaindaklan ken naglaplapusanan ngayat ti